Lu tahu apa solusi kita? Apa? Ini dia. Mari kita remaja jompo di kamar gue. Walaupun Cindy lagi di karaoke, lagi di Korea. Susah, nggak bisa mikir. Jiwa bu. Ya, penyet lagi. Tas. Gue udah give my best, ternyata gak ngerekam. I see you coming. I didn't wanna leave you like that. It's 5 in the morning. It's 100 on the dash. 'Cause my wheels are rolling and taking my foot off the gas. And it only took you one night to see the end of the line, staring deep in your eyes. Gila, suara emang gelegar, padahal hanya sekecil itu. Hanya sekecil itu. Dek, kalau lagi galau dengerinnya ini, Dek. Inilah, bentar. Nah, ada liriknya lagi. Ada penyanyi di sebelah. Najis. Gue baru beli selimut, nyaman banget, lucu. Ini kayaknya buat pas banget nih lagi bipolar kicks in. Ini selimut bipolar gue, oke? Gue udah tentukan selimut bipolar gue. Ini juga suit bipolar gue, Sharkid bipolar. Hai. Gue nggak perlu banyak memilih kata-kata. Cewek bacot, lihat tuh. Wanita murahan, baju kamu. Kau tak tahu malu.
tanpa basa-basi kau ajak happy. Ayo kita bikin yuk. Sinta dan Jojo. Kita makan sosis so nice. So nice masuk. Cap cip cup kembang kuncup, pilih mana yang mau dicup. Cup. Semua jadi halal. Pengennya yang gini. Ya ngapain lu bikin acara? Capek. She's my sunshine in your rain, my Tylenol when I'm in pain, yeah. Let me tell you what she means to me. Like a tall glass of lemonade when it's burning hot on summer days. She's exactly the one that I need. She's soothing like the ocean rushing on the sand. She takes care of me, baby, and she helps me be a better man. She's so beautiful. Sometimes I stop to close my